Suliffeqarfiit ilaat nualluutip coronavirusip tuniluutinnginnissaa peqqutigalugu matuneqarput. Suliffeqarfiillu aningaasanik annaasaqartussat ikiorserniarlugit aaqqiissutissanik assigiinngitsunik Naalakkersuisut saqqummiussipput. Suliffeqarfinni sulisut soraarsinnagit kisiannili aamma ullut makkua immaqa pisut qaangiuppata sulisoriineri nangiinnarsinnaanissaat tassani qulakkeerniarlutigu. Allanittaaq coronavirusimut tunngatillugu nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nualluummik coronavirusimik misiliutinik tigusiffigineqarsimasut kingulliit 23 tamarmik ajunngitsut ullumi nalunaarutigineqarpoq. Coronavirusimullu tunillatsissimasut siulliit marluk peqqissisimasut aamma nalunaarutigineqarluni. Taakkualu marluk maani Nuummeersuipput. Naalakkersuisut siulittaasuata tusagassiortunik katersortitsinermini ippassaq sapaammi oqaatigaa tunillatsissimasut marlunnik ilasut. Tassa coronavirusimik tunillatsissimasut katillugit sisamaalersut taakkulu tamarmik Nuummiittut. Nunattali nakorsaanerata Henrik L. Hansenip ullumi oqaatigaa tunillatsissimasut siulliit marluk peqqissisimasut. Tassa imaappoq nunatsinni nualluummik tunillanneqarsimasut maannamut marluinnanngoqqipput. Der er gode nyheder i dag. Vi har ikke nogen Ullumi nutaarsiassatsialaqarpoq. Nuummi aamma sinerissami nutaanik tunillatsissimasoqanngilaq, taamaattumik ajunngilluinnarpoq. Nutaarsiassatsialak alla tassaavoq tunillatsissimasut siulliit marluk maani Nuummiittut peqqissisimammata. Ullumikkumiillu peqqissisutut nalunaarutigisinnaagatsigit. Regner dem for at være raskmeldte fra dags dato. Innuttaasut coronavirusip nunatsinni tunillaassuutilinnginnissaanik peqqussutinik malinnilluartut politiimesteri oqarpoq. Taamaattorli suli mianersornerusariaqartugut taassuma aamma erseqqissaatigaa. Tamassi tikilluaritsi. Tusagassiortunik ullumi katersortitsinermi saqqummiisut tamarmik inimi allamiipput. Naalakkersuisuniit saqqummiisoq inimi allami. Maani kisimiillunga tusagassiortunik katersortitsivunga. Nunatta nakorsaanera Skype-ikkut. Politiimesteri inimi aamma allami. Tusagassiortullu aperissagaangamik ungasiassaarsuaniit aperisarput. Apeqqutissara siulleq tassa. Nuummimi coronavirusimik tunillanneqarsimasut marluk nutaat sapaatiummat nalunaarutigineqarmata Kim Kielsen ima oqarpoq. Taakkua marluk akornanni aappaa Namminersornerit Oqartussat sulisuanik qanigisaagami, taamaalillutik suleriaatsit Namminersornerit Oqartussat iluanni allanngortitersimavagut. Naalakkersuisullu ullormut tusagassiortunik katersortitsineranni misiliutitut tigusat inerneri paasissutissiissutigineqarput. 23 taakkunani tamarmik negativiusimapput, qujanartumik. Coronavirusimut misiliutitut tigusat misissorneqareersullu nuna tamakkerlugu maannamut 203-usut nunatta nakorsaanera oqarpoq. Maannamullu tunillatsissimasut marluinnanngoqqipput, Nuummilu tunillaassuuttoqalinnginnissaanik suliniarneq suli ingerlarsorpoq. Vi har fortsat en intention. Coronavirusip maani Nuummi tunillaassuutilernissaa suli pinngitsoortissinnaavarput. Eqitaarnersaarta. Nualluut tunillaassuutilinnginniassammat innuttaasut peqqussutinik imaaginnavik apuussiffigineqartarput. Peqqussutillu malilluarneqaqisut politiimesteri oqarpoq. Taamaattorli så må man meget gerne lige være opmærksom på at Siligitsillugu aniarnermi eqimattami qassiunerluni kisitsisarnissaq eqqumaffigineqarnerusariaqarpoq. Aammattaarli sapaatip akunnerata naanerani festini politiillu akuliuffigisariaqarsimasaanni inuit peqqussutinut malinninngitsut takussaasimapput. Det er rigtig, rigtig ærgerligt, fordi de her fester, politiet bliver tilkaldt til, Tamanna uggornarluinnarpoq. Tassami feestit politiit orniguffigisariaqarsimasaat ingasappallaaqaat. Tassami inuit qanippallaarujussuarput ilaannilu nilliallutillu suaartaapput. Innuttaasulli peqqussutinut malinnilluarsimaqisut aamma naqissuserpaa. Men bortset fra det minus. Tamannali eqqaassanngikkaanni Kalaallit Nunaanni innuttaasut peqqussutinut tapersersuilluarnerat suli malugisinnaallugaqarput. Qujanaq. Tak skal I have. Suliffeqarfiit ilaat nualluutip coronavirusip tuniluutinnginnissaa peqqutigalugu matuneqarput. Suliffeqarfiillu aningaasanik annaasaqartussat ikiorserniarlugit aaqqiissutissanik assigiinngitsunik Naalakkersuisut arfininngormat saqqummiussipput. Aaqqiissutissat saqqummiunneqartut immikkoortunut pingasunut avinneqarput. Siullertut inuussutissarsiornermik ingerlatsisunut pilertortumik ikiorsiissutigineqartussat soorlu suliffeqarfinnut mikinernut, namminersortunut, neriniartarfiutilinnut aamma soorlu kiffartuussinernik inuussutissarsiuteqartunut immikkut ittumik ikiorsiissutissanik 50 million koruuninik immikkoortitsipput. Tamanna aamma suliffeqarfinnut matugallarneqareersunut atuuppoq. Aappaattut inuussutissarsiornermik ingerlatsisunut ataatsimut isigalugu ikiorsiissutigineqartussat 100 million koruunit maannamut immikkoortinneqarlutik. Tassani pineqartut ilagaat aalisarnerup, sanaartornerup aamma assartuinerup iluani suliaqartut. Uani periusissiatsinni tassa danskit naalakkersuisuisa immaqa suliffeqarfinnut namminersortunut tunngatillugu assingukannertumik periaaserineqartoq taanna ingerlassimavarput nunatsinni. Suliffeqarfiit imaluunniit sulisorisat eqqarsaatigalugu suliffeqarfiit minnerpaamik 30 procentimik imaluunniit inuit 25 minnerpaamik amerlanerusulluunniit soraarseriataassappatigit tassani ikiorsiisinnaaneq aaqqissuussamut tunngasoq uagut akissarsianut tunngatillugu matussutissarsitsinneqarsinnaanissaat aalajangiupparput. Suliffeqarfimmi eqqugaasut sulisuinut atorneqartussanik 107 million koruuninik aningaasaliissutissanik aamma immikkoortitsisoqarpoq. Taakkua suliffiisa ilungersunartumik inissisimaneranni aningaasarsiassaqarnissaanut matussusiissapput. Taamaaliortoqarpoq suliffeqarfiit namminersortut soraarsitsinnginnissaat anguniarlugu. Sulisunut aaqqiissutaasoq akileraartarnermut aqutsisoqarfimmiit allaffissornikkut aqunneqassaaq. Taamaalilluni 107 millionit sulisut eqqarsaatigalugit tassani aningaasarnermut ataatsimiititaliaminngaanniit akuerineqarput qujanartumik. Aaqqissuussat saqqummiunneqartut qaammatini pingasuni atuunnissaat naatsorsuutigineqarpoq. Aaqqissuussamik suliaqartut tassaapput Naalakkersuisut, SIK, KNAPK, GI, Nusuka kiisalu Namminersorlutik Oqartussat ataanni pisortaqarfiit arlallit. Aaqqissuussat inuussutissarsiornermut suliffeqarnermullu naalakkersuisumut aamma aningaasaqarnermut naalakkersuisumut arfininngormat saqqummiunneqarput. Oqaluttuarisaanermi pisoq aatsaat taamaattoq takuarput ikiorsiissutillu iluaqutaangaatsiassapput. Taama Sulisitsisut Kattuffianni pisortaq Brian Puus Pedersen ikiorsiissutit pillugit isummersorpoq. Taassuma ikiorsiissutit pilersinneqartut isumalluarfigai. Suliffeqarfinnut aningaasaqarnikkut ajornartorsiulertussanut ikiorsiissutissat Sulisitsisunit nuannaarutigineqarput. Oqaluttuarisaanermi pisoq aatsaat taamaattoq takuarput ikiorsiissutillu iluaqutaangaatsiassapput. Suliffeqarfimmi ilaat nualluutip coronavirusip tuniluutinnginnissaanik peqquteqarlutik matugallarput. Suliffeqarfippassuit coronavirus peqqutigalugu ikiorserneqaratik ingerlaqqissinnaanngillat, aamma sulisartut amerlasuut suliffitsik annaaratarsinnaavaat. Ikiorsiissutillu pilersinneqartut siunertaraat suliffeqarfiit aningaasaqarnikkut annaasaqartut ikiorserneqarnissamik qinnuteqarsinnaanissaat. Soraarsitsisoqassagaluarpat taava imaluunniit angerlartitsisoqassagaluarpat angerlartitaasut aningaasarsiaasa 75 procentii uagut matussusersinnaanissaat suliarivarput, tassalu immaqa qaammammut annerpaaffilerlugit, tassalu 20.190 kroner annerpaaffiliullugu taanna akiligassatut siunniunnikuuarput. Suliffeqarfinni ataasiakkaani sulisut sulinngiffeqareerlutik suliartoqqinnissaat aamma aaqqiissutip siunertaraa. Suliffeqarfinni sulisut soraarsinnagit kisiannili aamma ullut makkua immaqa pisut qaangiuppata sulisoriineri nangiinnarsinnaanissaat tassani qulakkeerniarlutigu. Taassuma saniatigut akileraarutinut aamma akitsuutinut akiliiffissaq sivitsorneqarpoq. Inuussutissarsiortut tapersersorneqarsinnaanissaannik peqquteqarpoq, soorlu suliffeqarfiit aningaasanik tigoriaannarnik peqarniassammata. Maannakkut iliuuserisarput aalajangiisuusinnaavoq Kalaallit Nunaata coronavirus qaangiuppat qanoq inissisimanissaanut. Ikiorsiissutit piffissami ilungersunartumi neriuuteqalersitsipput. Politikkikkummi iliuuseqartoqarsimanngikkaluarpat nunatta karsianut inuiaqatigiinnullu tamanut sunniuteqarnerlorujussuarsinnaavoq. Sulisut ataasiakkaat sulinngiffeqareerlutik suliffeqarfimminnit suliartoqqusaasimassappata tapiissutigineqartut atorunnaassasut naalakkersuisoq Jess Svanep ilanngullugu oqaatigaa. Ikiorsiissut pillugu paasisaqarnerusukkuit KNR.gl-imi imaluunniit nanoq.gl-imi paasisaqarnerusinnaavutit. Meeqqat inuusuttuaqqallu AF-isserlutik nunani assigiinngitsuniittut qulingiluat pingasullu Københavnimiikkallartut angerlarneq ajuleqqapput. Ikuala L. Lyberth Costa Ricamiittoq kiisalu Naasulun Egede Hondurasimiittoq angerlarneq ajuleqqapput. Ikuala L. Lyberth tyskit AF-issertut immikkut ittumik aaneqarnerat iluatsillugu angerlarnissaa sulissutigineqaleruttorpoq. Naasulun Egedelli angerlarsinnaanissaa suli nalunarallarluni. 17-inik ukiulik Nuummeersoq Ikuala L. Lyberth Mexicop kujataani Costa Ricami siorna aasarli AF-issilerpoq. Juunimi aatsaat angerlartussaagaluarami angerlartariaqalernini uggorigaluaqalugu akueraa. Assualiasuutigeqaara aamma ajoraluaqaara coronavirusip atuarnera inernileraa. Qaammatit marluinnanngoraluarput tamaaniinnissara suli. Ikuala L. Lyberth AF-isseqatinilu unnugu timmisartoqarfiliassapput. Tyskimi AF-issertut immikkut ittumik tyskit oqartussat aaqqissugaanik timmisartumik attartorput. Tassunga Ikuala ilaaniarluni suli qulakkiinngikkaluarpaa. Timmisartoqarfimmut pussissaagut, AF-isseqatikkalu allat. Taanna neriuutigaarput aallarsinnaassalluta. Piffissami imaannerani pitsaanerussagami aallapallakkaanni, angerlapallakkaanni. Taava ulloq manna aliasunnertut ingerlassaaq. Danmarkimut pigunik aamma angerlarsimaffimmiit ullut 14-it aneqqusaanavianngillat. Meerarlu 18-iliineqanngimmat isumaalugaat. Danmarkimi ilaquttagut aperisimavagut najugaqartitsisinnaanersut, kisianni tassa ullut 14-it karantænertussaanera pissutaalluni ajoraluartumik ilaquttagut naatsorsuutigisinnaanngilagut. Karantænertoqassappat taava ilaqutariit tamarmik karantænertariaqassagaat. AF-issertut angerlariartornerminni Danmarkimut tikikkunik malittarisassat malillugit sapaatip akunnerini marlunni aneqqusaanavianngillat. Kalaallit Nunaaliartussallu akunnittarfimmiitsinneqarnissaat ilinniartitaanermut naalakkersuisoqarfimmit sulissutigineqarsimagaluartoq Apaapsi Lyberth nassuiaavoq. Pinartumik taava AFS-imi attaveqaatit angajoqqaarsiat danskit ikiuukkumasimapput. 16-inik ukiulik Naasu Lund Egede Hondurasimit aamma angerlarniaraluarpoq. Hondurasimili timmisartuussineq matuneqareernikuuvoq. Ippassaq unnulluinnartoq AFS-iminngaanniit allagarsiuvunga, panitta angerlarniarnermini USA aqqutigeqatarsinnaamagi, piaartumik USA aqqusaarnissaanut USA-mi isernissamut akuersissummik qinnuteqaasissagipput. Taanna Esta piaartumik tassuliarivara. Neriullutalu piffissaq qaninnerpaami angerlamut ingerlasinnaalissasoq. Angajoqqaatullu toqqissisimaniarneq tatiginninniarsarinerlu Naja Lundip ulluni makkunani atorpai. Toqqissisimaniarnitsinni soorunami aamma eqqarsaaterparujussuit takkuttarput. Kissaatigisattalu soorunami tamaavitta annerpaartarivaat paninnguat peqqilluni angerlamut apuussinnaanissaa uagullu tamatta peqqilluta ataatsimuuleqqissinnaanissarput piffissami ungaserujussuanngitsumi. Kalaallit AFS-ertut nunani makkunanit angerlarneq ajuleqqapput. Argentinami pingasut, Costa Ricami ataaseq, Hondurasimi ataaseq, Panamami ataaseq, marluk USA-mi, ataaserlu Brasiliami. Taanna aqagu angerlarnissaa naatsorsuutaasoq AFS-imi generalsekretæri Ulrik Winner Qanoruumut ilisimatitsivoq. Qanillinaveersaaritsi, assamminnasi, kuniuinasi, assasi asakulasigit, ila allarpassuillumi ulluni makkunani sungiunniagassanut ilaapput. Nuummiinnaanngitsoq illoqarfinni aamma allani mianersorfissat amerlanerulernerat Kujataani Ilinniarnertuunngorniarfimmi Campus Kujallermi ilinniartut maluilluarpaat. Soorlu qanillisaqarpallaarnaveersaarnissaq, assammittoqartarunnaarluni isigammittoqartalernera, ilinniarfimmut isilernerit tamaasa sprititalimmik assat errortoqqaartalernerat, qitserartoqarpallaarunnaarneralu malugilluaritsik ilinniartut uku oqaluttuarput. Campus Kujallermi ilinniartut ataatsimuuleraangamik imminnut attuumangajattaraluaramik massakkut imminnut ungasinniarnerulersimapput. Ja, maani malinnaqaat. Qanillinaveersaarpugut. Tassa qanittuarartarput eqqissisimaartut takusartakkakka soorlu kammagiiaat. Taava maannakkut amerlasuut imminnut ungaseqarput. Ilinniartut isertarfiat ataasiinnanngorallaqqavoq, isertullu tamarmik sprititalimmik assatik errortoqqaartarpaat. Isaria ataasiinnanngorpoq, håndspriteqqaartalerpugut, forsamling allallu. Ataatsimoornerit pilersaarutit tamakku unitsinneqarput. Aamma assamminneq inerteqqutigineqarallarpoq. Ima isilluta assammeqqusaasalernikuuvugut. Tamannalu ilinniartut sungiusimanngilaat. Soorunami ippinnarpoq, mianersornarpoq, qanillisaqarpallaarnaveersaarnerput. Mianersornerulertoqarneralu ilinniartut aamma maluginiarpaat. Immaqa eqqiluisaarnerulernerput malunnartorujussuuvoq soorlu asakulalluta. Attukkagut immaqa mianersuunnerulerlugit. Tassuuna uiallannaqaaq. Qitserarnerit aamma takussaavallaarunnaarsimapput. Soorlu pujortartarfinni eqqaaniluunniit ilaannik takussaasaramik qitserarnerit. Malunnarpoq taakkua takussaavallaarunnaartut. Naalakkersuisut ullut tamakkiallugit coronavirusip killiffia pillugu KNR-ikkut toqqaannartumik aallakaatinneqartumik tusagassiortunik katersortitsisarnerat ilinniartut pissangallutik aamma malinnaaffigisarnerarpaat. Soorlu ulluinnarni atuarnit nalaani ataasinut pressemødertarpineq tamaasa malinnaasarpugut. Pissanganartarpoq saqqummertissaq qanoq oqaaseqassanersoq. Pissanganarpiaannartarpoq misissukkut qanoq inerneqartarnersoq. Ulluinnarnilu inooriaaseq sungiusimasaq ilinniartut uterfiqqikkusukkaluarpaat. Imatut ikittuaraannaanata, ataatsimoorneqilernissarput. qanorli sivissutigisumik taamaattoqarallarnissaa ilimagineritsik ilinniartut akissutissaaleqissuppaat. Assikki. Qanoq issanerput. Neriuppunga sivisuallaassanngitsoq. Uagullumi suli akisinnaanngikkallarparput pissutsit sungiusimanngisagut qaqugu qaangiutissanersut. Pissutsilli nalinginnaasut uterfigeqqipallanniassagutsigit oqartussat innersuussinerat eqqaasitsissutigeqqiinnarsinnaavarput. Tassalu errortorluartarnissaq, talit peqittarfiinut quersortarnissaq, sumut tamaanga qitserarnaveersaartarnissaq, assamminnaveersaarnissaq, eqqiluisaarnissaq, inuillu amerlasuut akornanniinnaveersaarnissaq. Qanoruumit aallakaatitsinerput naanialissavarput. Eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat KNR.gl-imi atuarneqarsinnaammata. Imaluunniit Radioavisimi aallakaatissimasat aamma tusarnaarneqarsinnaammata. Unnussiorluarisi.